Selamlar. Şimdi de 50 kilowatt üzerinde bataryaya sahip net kullanılabilir bataryası da az da olsa 50 kilowattın üzerinde olmaktan başlayan o 1.700.000 liraya kadar sıfır fiyatı olan araçları inceleyelim. Yine bunu da evdatabase.org kanalından teknik verilerini aldım. Sıfır fiyatlarını araçların kendi sitelerinden aldım. Araçların bayiliklerine gidildiğinde muhakkak bir pazarlık payı olduğunu düşünüyorum bu daralan piyasada ve ekonomik koşullara bakıldığında şu anda bir de sene sonuna geliyor. Özellikle 2023 araçlarda indirim yapacaklarını düşünüyorum. İkinci el fiyatlarını ise 15.000 kilometre altı ve kazasız, değişensiz araçlara baktım. Yine kredileri de sıfır faizli kredileri sadece buraya ekledim. Burada baktığımızda fiyat performans olarak değerlendirdiğimizde bu yeşille işaretlediklerim olumlu tarafları, yani öne çıkan tarafları, kırmızıyla işaretlediklerim ise olumsuz bulduğum, yani fiyat performansı olumsuz etkileyen tarafları. Bunlar tamamen teknik veriler. Beğendiğiniz ve elediğiniz araçları 2'ye, 3'e eleyip bir gidip bakıp test sürüşü yapıp tasarımını, donanımlarını bakmanız gerekiyor mutlaka. Bazılarının tasarımları sizin içinize sinmeyebilir veya tasarımı önemsemeyebilirsiniz. Bazılarının güvenlik testlerini önemseyebilirsiniz. O yüzden ona göre bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Ama fiyat performans olarak değerlendirdiğinde şu anda gördüğüm kadarıyla listede en uygun fiyat performans olarak benim önereceğim araç ve kullanıcılarının da çok memnun olduğu, YouTube'da da epey bir kanalda incelemesi ve kullanım deneyimleri bulunan MG4 Luxury var. MG4 Luxury'nin 64 kW'lık bir bataryası var ve 61.7'lik kullanılabilir bataryası var. Motor gücü buradaki diğer araçlarla karşılaştırıldığında gayet iyi. Yine bunun gibi 150 kW civarında motora sahip olanlar da var. 300.000 lira 12 ay sıfır faiz kredi veriyor. Çok büyük bir avantaj bence. Muhtemelen nakit alımlarda da, yani kredi kullanmama durumunda da indirim yapılıyordur diye düşünüyorum. Şarj hızı yine, şimdi bu tür araçların, yani 50 kW üstündeki araçlar aynı zamanda hem şehir içi çok iyi verimliliğe sahip olduğu gibi aynı zamanda uzun yolda da kullanılabilecek araçlar. Yani batarya kapasitesi bir nevi 50 kW'lara göre daha yüksek olduğu için biraz fark olduğu için şarj hızları önemli olacaktır. Uzun yolda da kullanılma olasılığı olduğu için. Şarj hızı gayet güzel MG4 Luxury'nin. Bagajı diğerlerine göre küçük. Yani eğer sizin için bagaj çok önemliyse MG4 Luxury'yi o zaman maalesef ilk sıradan almanız gerekiyor. Benim birinci sırada fiyat performans olarak gördüğüm araç MG4 Luxury ve önerdiğim bir araç. Gerçekten tasarım olarak da bence güzel. Ve MG'nin bir başka avantajı da şu, yakın zamanda açıklama ihtimali yüksek olur. Çin araçlarıyla ilgili yönetmeliği aşma seviyesine geldiği ile ilgili bir takım duyumlarımız var. Aynı zamanda iSmart, yani uzaktan erişimin bir ara açılmıştı, kapanmıştı. Tekrar açılma olasılığı çok yüksek. Büyük bir ihtimalle yakın zamanda açılacak gibi duruyor. O nedenle yani MG'yi kalıcı Çin menşeili araç olarak görüyorum ben. MG4'ü o nedenle de tercih etmekte fayda var diye düşünüyorum. Ve aynı zamanda servis ve bayi ağı da yaygın. Yani Doğan Trend tarafından getiriliyor. Eğer buna karar verirseniz, tasarım olarak da hem testini yaptığınızda karar verirseniz
MG4 Luxury'yi inceleyen çok fazla dediğim gibi kanal var. Bunlardan aşağıya da koyarım. Bu arkadaşların hiçbirini tanımıyorum, onu da söyleyeyim, ama inceledikleri videoları ve kullanım deneyimlerini izlediğimde gayet güzel açıklamışlar, anlatmışlar. İlhan Kabak var. Ali Akgüneş var. Bu Ali Akgüneş arkadaş aynı zamanda OBD cihazıyla kullanıyor MG4 Luxury'yi. Hatta yurt dışına bile çıktı. Gayet de güzel, memnun aracından. Ozan Çağrı Seyhan var. Bu da aynı şekilde MG4 Luxury ile ilgili deneyimlerini aktarıyor kanalında. Bir de Elektrikli Yollar kanalı var. Bunu da takip ediyorum. Bu da gayet güzel bir şekilde deneyimlerini aktarıyor. Bu kanalları takip etmenizi öneririm. 50 kW üstüne geldiğimizde aslında 50 kW'ın çok az üstünde, yani 50.8 kullanılabilir bataryaya sahip. Fiyat olarak MG4 Luxury'den sonra en uygun olan araç Citroen EC4 ve EC4X, ama bunu ben fiyat performans olarak görmüyorum. Bir önceki incelememizde söylemiştim, 50 kW ve altındaki araçları, 50 kW civarındaki brüt kapasiteye sahip araçlar için de önerdiğim bir araçtı. Ama 50 kW üstüne geldiğimizde fiyat performans olarak görmüyorum fiyatını. 115 kW'lık bir motora sahip. O nedenle de fiyatı biraz daha yüksek. Hatta bana göre bu fiyatlar Citroen EC4 için bu bataryaya sahip bir araç için yüksek. O nedenle ikinci elde şu anda piyasada yok gördüğüm kadarıyla. O nedenle bunu önermiyorum. MG ZES EV var. Bu ise SUV tarzında bir araç. Isı pompası yok. Bir de iç tasarımdaki özellikle teknolojik özellikleri biraz eski bir tasarımda kalmış. Ama bunlar benim için çok önemli değil. Bagaj benim için çok önemli. Yerden yüksek olsun istiyorum diyorsanız. Güvenliği de çok iyi bir araç. 90 puan almış Euro NCAP testinden. Tercih edilebilecek bir araç aslında. Ama yani inceleyip ve test sürüşü yapıp karar vermenizi öneririm. Çünkü MG'nin biraz üvey evladı gibi kalmış durumda. Yani güncellemeleri yapılmıyor, çok önem verilmiyor yorumlardan okuduğum kadarıyla. O nedenle MG4 Luxury'yi buna göre daha tutulduğunu görüyorum piyasada aynı zamanda. Ve aynı zamanda daha da güçlü bir araç, yani MG4 Luxury. Bu daha güçsüz bir araç. 115 kW'lık bir motoru var. Ama kullanılabilir pil kapasitesi bu fiyat bandında en iyi araçlardan bir tanesi. 68.3 kW kullanılabilir bataryası var. 72.6 brüt bataryaya sahip. Ama baktığınızda aslında şehir içinde evet menzil iyi bir menzili var, ama uzun yolda özellikle sürtünme kat sayısı nedeniyle çok iyi bir menzili yok. Çok farkı yok daha doğrusu. Eğer sizin için bagaj ve iç hacim çok önemli değilse MG4 Luxury'yi de önermem. B7 Atto 3, B7 tarafından getirilen aslında konforu, kalitesi gayet güzel bir araç, ama fiyat performans olarak göremiyorum. Fiyatı yüksek geliyor bana. Yani MG4'e göre baktığımızda fiyatı çok yüksek bana göre. Evet, daha büyük daha hacime sahip. Kalite olarak biraz daha kalitesi yüksek. Kredi olanakları da iyi, ama bence 1.640.000 lira yüksek fiyat. Nakitte 50.000 lira, nakitte 50.000 lira indirim yapıyor. Ama buna rağmen bence yüksek bir fiyat. Eğer BYD'nin bu yatırımla ilgili teşvik belgesini alırsa ve bunda bir indirime giderse, evet, BYD Atto 3 önerilebilir bir araç. Şehir içi kullanımı için o da. Çünkü şarj hızı çok düşük. Yani MG4 Luxury ile bir başka karşılaştırıldığında dezavantajı da o. Yani şarj hızının düşük olması, özellikle uzun yolda kullanıldığında daha yüksek bekleme oranlarına sahip olacaksınız.
Ama konforu, kalitesi gayet güzel bir araç. Renault Megane'ın elektriklisinin Tekno paketi var. Tekno paketi fiyatı BYD Atto 3 ile aynı. Kredi olanağı daha iyi. 350 bin lira kredi veriyor. Bu aracın kullanıcıları da, yani Renault Megane elektriklinin kullanıcıları da, bir de Ioniq paketi var, belki biliyorsunuzdur. Bir sonraki videomuzda da ona da bakacağız. Ioniq paketi fiyat olarak yüksek. Yani 1 milyon 700 bin liranın üzerinde olduğu için bu listede yok. Ama özellikle verimlilik açısından çok memnun insanlar. İncelemelerde de, testlerde de verimlilik olarak çok iyi olduğunu görüyoruz. Ve bakıldığında da reel menzili, yani kullanıcı olarak bakıldığında reel menzile daha çok dikkat edin. EV Database.org sitesinin vermiş olduğu reel menzile göre buradaki en iyi araçlardan bir tanesi. Kia Niro EV ile birlikte. Fakat benim en çok, bana göre en büyük dezavantajı, gerçekten içi böyle, iç hacmi ve içinin o karanlık oluşu falan biraz iç karartıcı gibi geldi bana. Ama tasarımı, eğer sizin için tasarımında herhangi bir problem yoksa muhakkak gidin bakın ve test sürüşü yapın. Renault Megane E-Tech'te tercih edilebilecek araçlardan birisi olabilir sizin için. Ama ben burada baktığımda fiyat performans olarak göremiyorum bu aracı. Fiyatı bence fiyat performans bir araç değil. Bu arada Renault Megane elektriklisiyle ilgili İsmail Ayaz var. Onu takip etmenizi öneririm. Aynı zamanda Bursa Ekstrem Park'ta da kendisi. Tanışmak istiyorum. Bursa Ekstrem Park'ta Engin Hoca ile Engin Özeren'le beraber bir işbirliği yapıp bir video hazırlayıp koymuştu, paylaşmıştı Engin Hoca. Oradaki Bursa Ekstrem Park'ta şarj ettiğiniz bedel kadar Bursa Ekstrem Park'taki herhangi bir şeyi kullanabiliyorsunuz. Yani eğlence aletlerinin herhangi birisini kullanabiliyorsunuz o oranda. Dolayısıyla şarjınız bedavaya gelmiş oluyor. İsmail Ayaz Bey'i de takip etmenizi ve incelemelerinize bakmanızı öneririm. Yine aynı şekilde verimliliği çok iyi olan araçlardan Kia Niro EV de verimliliği yüksek bir araç. Daha alt bir donanım, elegans donanım. Ama fiyat olarak bence yüksek. Fiyat performans bir araç değil. Bunun da 64.8 kullanılabilir bataryası var. Yani iyi bir bataryaya sahip. Peugeot E2008 var. Bunun da Allure paketi üstelik de 1 milyon 680 bin lira. Fakat bunun kullanılabilir batarya kapasitesi 50.8 kWh. Ve menzili de, yani reel menzilde çok düşük. Yani 300 kilometre civarında. Ben o nedenle sıranın en sonunda olarak görüyorum Peugeot E2008'i, hem fiyat nedeniyle hem de bataryası nedeniyle. Burada genel olarak baktığımızda aslında en çok ön plana çıkan MG4 Luxury. Tam fiyat performans bir araç bence. Tasarımı eğer hoşunuza giderse bu fiyatları değerlendirmenizi öneririm. İhtiyacınız buysa tercihinize göre bu araç, hatta bir önceki 50 kW'lık araçlar yerine çok yüksek bir fark olmayan bir bedeli ödeyerek bu aracı alabiliyorsunuz. O nedenle bence 1 milyon 700 bin altında fiyat bantında en çok önereceğim araç MG4 Luxury olur. Tablodan dediğim gibi bunları tablosunu da ekrana koyuyorum. Buradan muhakkak inceleyin. Euro NCAP testleri de dahil, sürtünme katsayıları, aynı zamanda motorlu taşıtlar vergisi de dahil. Hepsini buraya koyuyorum. Bu tabloya bakarak kendi kararınızı
2-3 sayıya indirin araçları ve gidip yerinde muhakkak inceleyin. Ve en son karar verdiğinizde de kredili almayıp nakit alacaksanız pazarlık yapın veya ikinci el fiyatları sizin için daha uygun hale geliyorsa onlardan da tercih edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.